lapuson. Lasi non sitame ilitum APHLC atum ta hemprek si hangbomlo. Hangbomlo, non het jong governor pen chingki damlo. Laso pen adunthu kaprek kaprek pen itum asai pen nang dengponlo. Laso along nangthek unlongsi kali, komatlo ne ladak nangkarchudun abang ke dolo. La Kursing Timung ta itum organizing secretary. Laso pen nangke hala Rocharli asong atum pen kapachethong doji abidi komat tong bidi kanglim keklem le labang chinidetlo lasi. Sitame labangso ahemprek kehang along ajakong nangpabok dunji aphan abangsi labang keklem pusi neli mathalo. 2005 ason, 2005 ason aningkan le Charchim along ko-an le gari humthop, monit, Karbi amonit aphan loksi, bang 41 lata apran endet la. Apran endet ta komat tong pangthek un-e asong pusi ilitum pulo. Se pangthek un-e asong pule pusitame Karbi atum aphansi thak chot. Karbi atum aphan kethak lang ba. Lata komat un-e keklem keklem abangke lake, jasemet pet kematha dam pulote Assam government agent atum tahai si itum matha dam. Kematha chot le. Lasi sitame komat un-e kopilo ne sitame amonit abang ke thibinlo, nangputa avedetlo, lasonsi anke nelitum ta kachedanji pu aphan ta itum ta mathathe. Mathathe ajok ke lapulo, revenge chirui rong pulo tangte halatum ta ako nangklem nepo. Lasi la khei hijan chot kalisi la tribal hijan. Tribal hijan hala Dimasa atum ta tribal, pipi ta, Karbi atum ta tribal, tribal, tribal aso hijan jongsi pachethonglo pulo ante latum la Dimasa a-tribe pen Karbi a-tribe atum ke hemprek hangrapet. Lasi labangso hemprek kehang along abangke ajakong pabok dunvekji pu lason kematha abang komatne dolo. Laso kematha abang komatne itum chinidetlo. Sitame labangso hemprek kepalongledetji aphan loksi nangkeklemdun abang do. Lasi laso hemprek abangke lata nonputa longledet, kita pusonlo. Prungset erset asai deng kani. Jongsi la-an ke de, jongsi nanglitum kedengji pulo tangte holai atum ata dengtha. Pini Tuliram Ronghang akehai alangli inut CEM. Anut anut aphan kangchek, anut anut aphan kangton. Pini KSA pen chenglok pini ha pherangke atum aphan ta kangton kangthi kangchek. Pi pulo nanglitum arjulongledet ma halaso amonit alam keningje ke. Halaso amonit kangton abang aphan kether ke nanglitum pilo nangmek che-ek dundedet ma. Ha? Lasi pini pen nanglitum aphan nangpachinilo, lapuson monit aphan kepamanghu, rat aphan kepamanghu asai ke ingtonlo, nangmethang apok, nangmethang ajoine chot ke. Nangmethang ale ajoine aphan chot ke. Nanglitum jongsi KSA keklem barim atum jongsi kemesen pasonte nanglitum a-leadership ahut si KSA rovet do nangpo. Non nanglitum nanglipok ajoine si ropri ropho kepadolo ke. Ha? Non apor APHLC aphan jakong kepabobji apor ke nanglitum eklai vet si kedo kachepaklang. Ning isivet pusi kedo kachepaklang. Nanglitum jongsi Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli ahamphang jongsi manpeng do nangji momo ta pirthe ruretik manpeng do nangji pulo tangte nanglitum nanglimethang anghoi nanglimethang aman chebikok si nanglitum eklai vet do nangji ke. Eklai vet si nangjapo nangji ke. Pi pulo jat thekedet ke. Lasi lahenlo, lasi pini APHLC atum aphan mate J I Kathar sar amephi kekai lapen nanglitum kapinren thek pulo tangte halatum aphan ta pinrem voi, Tuliram aphan ta pinrem voi, Amarsing Tisso aphan ta pinrem voi. Lapen jo laso a-Nepali KSA aphan nangkangton kangthi halaso a-Nepali atum aphan ta hangdam ra nanglitum ingsai tha. Nahang na puji abangke. Lasi J I Kathar sir kidnapping, kidnapper student association pule kaningje kali, kidnapper association pusi kaningje. Dak ke mane Karbi aphan ke, Karbi aphan kelar pule kaningje kali. Je pini Karbi atum pusitame latum ke kidnap asong pusi kaningje ke. Kadokave Karbi aphan lake pu kali ke. Non KSA atum aphan kadokave KSA atum aphan lake pu kali. Pini Lumding Road a-KSA nangpudak lo, Lumding Road a-KSA nanglitum aphan Tuliram Ronghang office construction amen pen 1 crore nangpi tiruset nanglitum he. Ha? Laso a-KSA atum aphan si nelitum nangpu ke. Lasi nanglitum KSA keklemji ta ot avelo lasi. Lasi pini dak social media, pini press meet athengno pensi pachinilo. Kadokave Karbi Anglong arat atum sitame la Lumding Road a-KSA atum aphan ke ilitum pinrem nangji, alanglitum non apor pini khei khei nangpachervoji aphansi alanglitum lapu-an la lam thipi kevan, ron thama kevan alanglitum. Pini APHLC asong rong atok ano Sixth Schedule alam kethan dam, Bharat adet kachari aron along ilitum akhei aphan jakong lason lason nangkepido pu awareness kethan dam. Halaso awareness nangkepatikukdunji aphansi alanglitum keklem la Lumding Road a-KSA atum. Lasi alanglitum ke KSA kalilo la. Nanglitum jongsi ako APHLC amaiphu J.I. Kathar sir aphan jongsi mephi kai putangte nelitum ta 26 MAC constituency along mephi nangkaiji nanglitum aphan tame. Lapen pini dak a-press meet along pen neli ningkelo, nanglitum pulo APHLC amaiphu J.I. Kathar KSA aphan diya nangchohang nangji pusi kipu. Nelitum diya nangchohang he aphrang nanglitum diya nangchohang tha. Nanglitum aron repin pen nanglitum ahem dampak pen rungpon rin pen nanglitum kepon lapen nangkachethon tame ha Bokolia along ajopi 12 baje apor nanglitum tekangkok. Halai hu apor nanglitum tiko bira, nanglitum diya nangchohang tha. Pen nelitum lo charli atum, Karbi lo charli asong, mate Karbi lo charli atum aphan ke nelitum pinremre. Kidnapper, isolation atum aphansi nangkepinrem. Pini J.I. Kathar chole kaningje kalo, nelitum anta ningjelo je kidnapper keklem lapen threatening monit aphan kether kehap, laso isolation ke ingtonlo la, laso isolation atum aphan ke nangpinrempo, lapen atok ano arat sitame nanglitum aphan accept selo. Lapen non nanglitum jongsi keklem mesen pulotangte, chematha nanglitum KSA pu amen pen ANC monit aphan kether mati. Te la-an avelo, kadokave arat aphan tame lapu-an si pini nelitum press meet kedo alamthe ke ington-iklo, kardom. Asong aphan amoi kepabop atumlo. Lake alanglitum ke dalal. Pini laso press meet along pensi neli pudaklo alanglitum ke dalal. Lahenlo lasi pini press meet kephapon alamthe ke lahenlo. Kenangsot pulotangte nelitum APHLC asong pen tame nelitum 26 constituency, MAC constituency do-an APHLC asong sitame nelitum khedung dengpon nangkok laso arong. Laso akangsai. Nanglitum jongsi pini J.I. Kathar aphan mephi kekai, lapen kaike tame lason social media along pen, press meet along pen nanglitum kacherbok la kosonlo, jakong thurhamji meme. Laso alamthe vanver pulotangte nelitum sitame chingvai nangkokpo. Lahenlo lasi pini kadokave arat aphan tame choningrilo. Ilitum kechokche aphan ke, kechokche pu jonghai nangji, kali pulotangte ilitum dukbom sela, lasi keduk urelo ilitum Karbi Anglong arat. Pini bang bang adet ke bang planglaplo. Pini ilitum adet ke la inut banghini atum. Inut banghini atum kaike tame, alanglitum dalal akam keklem ajoine, non ason dalal akam keklem ajoine, pu alanglitum si chodet. Non tame pini APHLC aphan nangkesorsa pini J.I. Kathar aphan mephi kekai ke alanglitum kuti kuti atangka long-etlo bon. Non tame lakh lakh atangka hodai si lahei nangpachesonglo. Lasi rat atum ilitum kroi nangne lason a-leadership aphan ke. Lasi ako neli puthu ruithu le tholo, nangli CEM Tuliram Ronghang che tibul tei se se se. Karbi Anglong along ke madu a-political kethek atum ta KSA aphan sorsa haihepi lang, KSA aphan pinrem haihepi lang pu nangli pilo. Sining angsong le ingthok ta methang amahang si chero pu nangli helo. Nangli methang si kangton KSA atum aphan. Samson Teron akehai aphan nangli horjun pame ka kangton, lake kangton kalima. Pini nangli konane alammet amei along nangli kaningje, Karbi Anglong ke organization do-an lapen KSA atum aphan tame, madu a-KSA aphan ta nangpherere pu nangli kapinrem kalima. Pini Amarsing Tisso nangli monit kalima. Lumding Road a-KSA ke KSA kali pu kaningje ante pilo. Pini J.I. Kathar aphan nangli humlo ke, nelitum APHLC aphan nanghumlo ke, laso APHLC akachesong non atomon nangjappiklo pu laso along atomon nangpamepdunji aphansi nangli sai kete. Lapen hala KSA klembarim pu nanglitum bangphli pho do pen press meet kangni a-KSA klembarim akethek parpik atum nanglitum chematha pame katha. Nanglitum chematha tha, nanglitum jongsi la-an keklem thek, non ason unite pen nanglitum kam keklem thek, koson de people pini Karbi Anglong along KSA ro phli ro pho nangtum ke. Ha? Nanglitum kechokche ajoine si pini KSA ro phli ro pho kedo. Nanglitum dalal, nanglitum apok methang kachematha ajoine si pini Karbi Anglong arat pini keduk nanglo. Pini lo kethek ariso ejang atum sakuri long ave, nanglitum ajoine lo. Lasi nanglitum chematha pame kan, lasi pini a-press meet kedo alamthe abang ke lahenlo, ako kenangsot pulotangte ako nelitum press meeting ni thusra.